wena awuthethi njengabantu. Uthe Nkosi elakho ilizwi alibuyeli kuwe lingawenzanga umsebenzi. Nakusihlwa Thixo wamothandekayo sisondela kuwe Nkosi ukuba uyincede impilo yethu, uthethe nathi uzikhile ngegama lenkosi uYesu Kristu. Amen. Challenges facing youth in the 21st century. Now, apha sifumana lamazwi athi uDavide served his generation according to God's will. Wasikhonza esakhe isizukulwana uDavide ngokwentando kaThixo. Zoyeka le wathi wawulala koyisomkhulu. Kodwa eyona nto ndifuna sibone yona namhlanje uDavide ekhonza his generation. Uyabona xa kuthethwa ngo-21st century i-challenges zabantu abatsha, imicela mingeni kubantu abatsha abesisizukulwana. Ngifuna siqale siqaphele into kokuba every generation God raises abantu beso sizukulwana. NguThixo otshintsha izizukulwana, otshintsha amaxesha. Eli gama lithetha ngexesha lakhiwe ngamagama amabini. Likhona igama elithetha ekukhushwe kulo eligama kuthiwa yi-chronometer, kuthiwa yi-chronos. Leli ngoku sasafunda esikolweni xa kuzodibheyithwa ufunde student companion. Uthi xa uthetha abantu zithi students xa ubuza ixesha ungasho uba lithini ixesha, uthi what does your chronometer? Kuthiwe eli gama lithi chronos ligama elithetha ixesha ngokwenyanga, ngokwevenki, ngokweentsuku, ngokweminyaka. uThixo utshintsha iveki, utshintsha iminyaka, utshintsha amaxesha. Kuphinde kube khona igama elisetyenziswayo elithetha ixesha ekuthiwa nguKairos. Lona elo igama lithetha ukuthi isizini. Le season ka-21st century inabo abantu bayo. Bakhona abantu uThixo abavusele esi sizukulwana. And abantu abavusele esi sizukulwana ngabantu baso. Now, uma uThixo evusa abantu njengoDavide owamvusa kwesakhe. Now uDavide wakliye uba kwesakhe isizukulwana uzosikhonza ngecebo likaThixo. Nesethu isizukulwana sifuna abantu besi sizukulwana abalaziyo icebo likaThixo. Ibe ngabantu abachilekelweyo uba esi sizukulwana sifuna ntoni. Igama lenkosi malibongwe. Zonke izizukulwana sibone uThixo evusa abantu bakhonze ngendlela ezingefani. Uma uThixo ekhupha amaSrayeli wawakhupha ngoMoses, and Moses wambuza uThixo wathi into olunayo, wathi uMoses ndinentonga. Wabasathi uMoses akakwazi ukuthetha, wathi uThixo yintoni le isesandleni, ngoba inzima into umuntu ongakwazi ukuthetha kodwa aphinda kabi nanto. Ikenzeke zombini, umbomba akakwazi ukuthetha kodwa akhonto.
kuba ngcono athi noba akalochula bekuthetheni kodwa kube khona into anayo. And abantu abazokhonza esisizukulwana se-21st century ngabantu abayaziyo into abanayo. Kanti omnye uba nayo kodwa angayazi into anayo. Kodwa ungcono abe nayo noba akayazi kunoba vele angabi nayo. Igama lenkosi malibongwe. Now, Moses ke wasebenzisa intonga ukubakhupha. Kodwa xa sekufika uJoshua ngelakhe ixesha khange ayisebenzise intonga. Wasebenzisa iark umphongolo. Ngoba uThixo usebenza ngendlela ezingefani. Kunama challenges e-21st century. But ndifuna namhlanje sibone challenge number 1. Leyo ukuthi we are living kwixesha ekuthiwa lixesha le-globalization. Xesha lanto? Ningabi nawari siwathetha la magama, amanye amagama kanasiXhosa kodwa abantu basindisiweyo, hey, mhlola vele isingesi basithethe bonke. Ngendababona mna ucula le ngoma we magnify your name, we magnify, wavula waphakama omnye wathi imagifana nenye ima. Ayibona uba uyabona isingesi asizuba ingxaki. And yabimsikelela xa eyitsho nabonga futhi uyayiva. Uyayiva uba khona ihlukileyo apha imagi iyafana nenye. Now, we are living in an age of globalization. And the land ye-globalization ithetha lento ukuthi ilizwe elisiphila kulo lifana nenkonxa nje, is a global village. Lifana nje andithi inkonxa ndizophinde nditsho. Lifana nenkonxa. In other words, the world that was so vast and big now is so little. And ngalendlela lincane ngayo lizisa i-challenges ebezingekho kuqala. Uyabona kuqala bebembalwa abantu abasindisiweyo. Bezimbalwa nenkonzo ezisindisiweyo okanye ke mandingathi inkonzo ezisindisiweyo, ndithi inkonzo ezinabantu abasindisiweyo. Bezimbalwa inkonzo ezinabantu abasindisiweyo. And le nto yokusindiswa ibinqabile. Now, uhambe kwahamba kweli lethu ixesha le-globalization ininzi into ekhoyo. And xa uthetha ngokusindiswa awuthethi nganto intsha. Uthetha abesithi nomntu, hayi nkosi yam nam ndiyayazi le uthetha ngayo. Igcwele. Ayigcwalanga only abasihlala khona, igcwele nakwitelevision. Ichaphakile ukubona abashumayeli insindiso. Now, ndifuna ke sibuyele kwi-challenge yokuthi how do we produce abantu abatsha abayi-quality? Njengoba ngoku izinto zifuna ukufana. Uyithetha athi nam ndinayo ndiyayazi le nto uyithethayo. Now, how do we produce quality young people? Abantu esizothi xa sibabeka kuthiwe ya siyiqhelile kodwa ininzi le nto kodwa abantu abafani nathi. Ikhona into abathe tyisi ngayo kule global market. What is our product? And singayigarana sithini? Singathi umuntu wethu omtsha uhluke njani? Igama lenkosi malibongwe. Now,
ezinto ekufuneka ziphinde ziqiniswe kulento ebizwa ngoba yi-church growth. Ngoba lento yoba basindiswe babe yi-part of i-church growth. Yabona ibandla liyanda ngendlela. Ikhona into ebandleni ekuthiwa xa kuthethwa ngayo kuthiwa ibandla landa nge-biological growth. Ikhona into ekuthiwa i-biological growth apho ibandla landa ngabantwana abazalelwe enkonzweni. Lande ibandla nge-in-laws ngemitshato. Nithi uba beniyi-10 kweli bandla ubrother tshate nisho nibe 11 ukuthiwa liyakhula. Kuthiwa liyakhula siyi-11 ngoku liyakhula elibandla. Ithi la couple ebitshatile yaze sayi-11 uThixo ayisikelele ngomntana kuthiwe siyi-12 ngoku. Niyalibona libandla lethu baliyakhula. And ngelo xesha likhula ngalento kuthiwa yi-biological growth. Likhula ngemitshato nangabakhwenyana nangabakhwe. Now liqhubeke baphinde nomnye abone athathe liqhubeke ukwanda nge-biological growth. Lande ngamanye amaxesha ngabantu abangacacelwanga kakuhle. Kodwa liyanda. And xa ufika wawufike wena beyi-10 uthi ngoxa sebeyi-12 futhi hayi niyazama. Khani niqhubekeni iyabonakala noko into eniyenzayo. Landa nge-biological growth. Now kube khona i-second type of growth ebizwa ngoba yi-transfer growth. Apho ibandla landa ngabantu abasuka kwezinye icawa. Sibona uba liyanda ngoba noko ezinye liyazibulala and sincome sithi Nkosi yami. And ingxaki yabantu abanda ngolo hlobo into okokuba xa sekufika ixesha labo bahamba amakhwesha. Xa seyibuyile laa nto bebeyibaleka phaya kuthi isonka sibuyile bayaphinda bagoduka. Zidla zigoduka. Kube soba yi-growth yesithathu ebizwa ngoba lo type of growth yona kuthiwa xa kuthethwa ngayo kuthiwe yi-migratory okanye yi-migration growth. Ibandla elanda ngamajoyini. Abantu abagcwele apho kwelo bandla ngabantu abangave baloo ndawo. Ngabantu abasuka kwiindawo ngeendawo. Xa kungoDisemba awuliboni liphelile. Uyophinda ulibone phaa koFebruwari uba tyhini liphinde labuya. Eli bandla landa nge-migration alishumayeli. Aba bantu balapha bazophangela. Uba impangelo iphelile liyancipha eli bandla ngoba alikhulanga ngolu hlobo iBhayibhile ifuna likhule ngalo. Lande ngabantu ngamagoduka. Migration. Igama lenkosi malibonga. Now lizokwanda number 4 ngalendlela iBhayibhile incwadi yezenzo chapter 2 ethetha ngayo. Ibandla elanda nge-conversional growth elanda ngabantu abaguqukayo. Now eli bandla elifana nele model yaba bazalwana ababhalwe kwincwadi yezenzo chapter 2 elithi iBhayibhile every day there was an addition of souls. Now uba uyabala kwelo bandla bekungena 365 souls per year as a minimum. Now usiyeka insuku zokuvangela koPetros
but i-minimum yemiphefumulo engena kweli bandla ibiba yi-365 souls. Andazi bungathini ngeli lakho. Eli lakho xa ulijongile eli lakho. Ekungena ibe mibini nayo. Iphela unyaka seyijacile ukufa. So ibomba so noxa mbuza impilo ethi hayi siyacenga. Bomba hayi kwa ulo sekho uyaqhawuka secenga kwayena. Uyaphelelwa. Kwa ulo mphefumulo oyi-1 ongene kulo nyaka so uphelelwa. Now, uma sebengenile ngoba ndithetha ngequality. What is our quality? Uma sebengenile zi-5 dimensions the church growth. Sebephakathi kumele kujongwe 5 dimensions of church growth if you want to have quality. Now, ufuneka ibandla uba liyakhula. Number 1, the church must grow warmer. The church must grow warmer through fellowship. If sizoproducer uhlobo labantu kule globalization, noba uyashumayela apha, ushumayeza ubule bekade shunyayezwa yi-TV, emphethe about DJs. Uyafika enkonzweni umbone uyalala ngokuthethwayo. Ayikho lena. Wathi omnye umuntu uyabona kulento le homiletics le theology le efundwayo wathi uba ibandla lilele ushumayela ube ngaqaphela ubomba balele uthi akeke ubagqibe ukubavuswa one by one, vusa umshumayeli. In other words, suba kungalalanga bona kulele yena. Akanayo into echisayo. Abantu abatsha kufuneka bafumane lento uthiwa i-fellowship. Yakhumbula Johana beke ndacelwa kule nto yegala dina kaMandela. Ndathi ke ndaya pha. Ndaqoma yo kodwa kundamrhalela ukundishumaza uMandela. Sekudala manje nokha kula minyango. Kubuzwe ukuthi una i-appointment. Ndithi khona into encinci bendiyenzile. Kuthiwe uyakwazi uMandela. Ndithi andazi kodwa mina ndiyamazi. Fikwe phaya kuthiwe amapolisa aphabuze athi uMr Mandela ukhona umuntu okuthiwa ngumvinjwa begate ucela ubona wena. Hayi abuye impendulo isithi akho asazi kwamvinjelwa thina. Buye impendulo isithi Mandela akazi kwamvinjelwa sakalifa kwayelo gama. Ndiqonda ba andimgxeki umntana abantu akho kwanto ibaluleke ngelo gama akho umuntu uyaziyo. Kodwa ndinomyalezo wakhe. And into kokuba ndiyinonentithi so far as ba uhleliwe apha kodwa ndiyaziwa phezulu. And into endiyiphetheyo yona ndisho ngeproduct. Now, ndithetha ngale nto ethi thetha leadership leadership kodwa nazi into endandiza nayo. Le nto ukuthi zininzi yabona xa ufunda noba ihistory uve ngenqanawe kuthiwe kwakukho inqanawe yokufika kwamandiya eDurban ekuthiwa yi-True Ship yasinka. Kuthiwe kwakho inqanawe kuthiwa yinqanawe kaMendi yasinka. Ziyabalwa pha. Ndithi kodwa xa ndifunda iBhayibhile ndifumana le nto kuthiwa yi-fellowship. Ndifumana it never sinks. Le nto kuthiwa yintoni? Uyabona le nto kuthiwa i-fellowship, abantu abatsha banida uba kwenziwe i-fellowship ibe shushu.
Uba sizobabamba abantu abatsha kule globalization, let us make a vibrant fellowship. Apho xa befika enkonzweni baba ne-fellowship with Holy Ghost. Ngoba i-fellowship ayiqali kule nto ba iqale bazalwanini bese bazalwanini. Kufuneka i-fellowship esihlangene ngayo iqale vertical. Sihlangane ngomzalwana ohlangene noYesu. And thereafter sibe nobudlelwane esihlangana kubo ngoYesu. Now, uma kuthethwa ngefellowship, i-fellowship, it is where we change i-attenders into members. Uyabona xa sithetha ngefellowship sithetha ngendawo apho abantu beza be-attendile bangabizwa attenders. Xa sebefika babe zii-members of the body of Christ. Uyabona sometimes ngathi sizibethe isifuba sithi hey sinabantu abaninzi apha sithi hey sine-youth. Uthi xa uyayijonga le youth zii-attenders. We don't have members of the body of Christ. Now, kufuneka sibe genuine kule nto ukuthi abantu bamazi uYesu basuke from being attenders into members. Now, uma ibandla lizoba ne-vibrant fellowship, kufuneka ibandla likwazi into okokuba abantu bangene behethi baphume bephilile. Abantu ibandla libe indawo apho bakwazi ukuconfessa their feelings, their failures, bakwazi ukudisclose their doubts. Ibandla kufuneka ibe indawo abakwazi uku-admit their fears. Ibandla kufuneka ibe indawo when they can acknowledge their weaknesses. Ibandla kufuneka ibe indawo apho umuntu xa efika azivele sekhaya. Ngenxa yobushushu uyayibona le nto wawudla uthi abantu xa betshatile sometimes ukudibana nendoda ibuthi ingagoduka kanti ekhaya kuyabanda. Yoyika ugoduka ngoba emzini nayo kuyabanda. Yiyo le nto ihamba ibutha ithi icenge kuthiwa goduka ngokuhlwile. Ngoba into engakwazi ukuyitsho yenqena ukuya kwelaa khaya ekubanda ncwe xa ifikile. Kukhona into ekuthiwa zii-models of churches. Le nto ba kubekho ibandla ekuthiwa lilandela imodel ekuthiwa yi-grave yard model. And ibandla ekuthiwa yi-graveyard model kulapho abazalwane bayenze enkonzweni kufane noba beze kwi-burial society. Baphuma bengevanga nto. Baphuma uThixo engekho kubanda nkqwe. Bathuze bavinto bayive mhlawumbi xa be-attende imvuselelo. And the church was never designed like that. Ibandla lidizayinelwe ukuba uma sebewiniwe emvuselelweni mabahlale babuve ubushushu bothando lukaThixo. Now, ibandla grave yard model. Uyabona nje yonke into eyenziwayo kubanjwe oluhlobo le-order lwasemangcwabeni abungekho mntu ugile omnye ngoba bonke bafile. Akho mntu usebenzile omnye, akho mntu uhluphe omnye ngoba bonke aba balelapha umntu ngamnye ulele kwingcwaba lakhe. Yakhumbula ndandiqala ukuva eKokstad kukhona into sasedavile phaa kuthi apho kusekhona lo mthetho okuthiwa ikhefi. Ndiyacela sihlobo zam bendiyikhulula ibhulukhwe le ibhatyi le. Yes, thank you. Now, babona
babona babona amapolisa pha engavumi ngikuthi careful ungavumelekanga babona bahambe ebusuku ngoku early hours of the day it was still 4 a.m. babona enye itshepe ithwele ibhokisi. In fact ayithwalanga ibhokisi ivela kwelicala iwela kulumgaqo uba iya kwicala ithe yabona iveni yabheka ngasemangcwabeni. So amapolisa ayileka imisa abuza kuyo amapolisa athi ufuna ntoni ngelixesha uyaphi usuka phi ngelixesha yathi le tshepo ndisuka kulaa ndawo ndandifele kuyo. Uyabu wathuka amapolisa athi wawufele suka kulaa ndawo ndandifele kuyo athi aboma makashintshe umbuzo amapolisa athi uyaphi ngoku wathi ndiya kulaa ndawo ndandingcwatyelwe kuyo. Now amapolisa aqhutha iveni abaleka ngoba lo mfo angamphazamisi. Kwakuqaleka ukubona isithumbe esihambayo ezisuka apho safela khona siyapho sasingcwatyelwe khona. The fellowship uyabona xa sithetha ngebandla likaThixo, it must be warmer in fellowship. Masaki ikhaya elishushu. Ndithetha mna ulocal uma simplanela, let us make our local warm. Ngoba uba sokwazi ukugcina abantu kule global era sizogcina abantu ekukhonto esibanika yona. Ikhona imodel lesibili ekufuneka ibandla lilandele yona kuthiwa i-Chris model okanye i-preschool model. Uyabona preschool kukhona i-order yase-preschool. I-order yase-preschool ngakubhida wena ungazange umtishe pha ngoba utishela lo wakhona wase-preschool ufika abantwana beme ngeenyawo umem lo bemdlalisa inwele bethi bemdlalisa inwele umem bethetha beme ngeenyawo befundekela wena. That's why utata engalungi pha umuntu ongutata ngoba uyabhideka xa bengcola abantu uthi abatisheki. Abantwana base-preschool bafunda ngento engathi i-disorder kanti yi-order yakhona. Uma sithetha ngebandla nge-fellowship ewarm sithetha ngabazalwane abane-order kodwa i-order yabo yeyabantu abaphilayo. Uthi lokhu ayifike ebandleni azivele esekhaya azivele ene-potential yakhe naye azivele enoba negalelo ngoba ufikele kwintlanganiso eshushu. Uma ibandla lethu lingazulimala lilimale ngoba kufuneka li-introduce izinto ezi-unbiblical zokubamba abantu bangahambi. Kufuneka liqiniseke uba libuyisa uThixo phakathi ukuze apha phakathi kube shushu. Uba unjalongo sizokwenza onobuhle, sizokwenza o-Miss Assemblies of God. Uthi masibambe youth ihamba ngoma senze o-Miss Assemblies. Organize the Miss Assemblies. Ahambe phezu kwetafula. Sibamba abantu abasha bangahamba. Kanti abantu abasha ababanjwa kuba kwenziwa imikhuba. Babanjwa kuba kuphekwe endlini. Babanjwa kuba kube shushu. There must be fire. The church must be warmer through fellowship. And everybody who gets into that church must be known. Makaziwe umuntu. Akekho umuntu ongafuni ukwaziwa. Akekho umuntu ofuna ukukhonza apho angena face khona. Faceless. Apho kuthiwa ngayo kuthiwa ndihlola sizutyebileyo lo.
naku man senje uba akho nomfana orhalela uba xa kuthethwa ngaye kuthiwe nje naku umfana emfutshane akho mntu urhalela ubizwa uba mfutshane. Ndabona enye intombazane eyayikeza kumi ithi mcela uba ndiyithandazele ifuna umyeni. Yabona ke yona yayizincamile because abafane bayitsho loo nto babafunela ngaphakathi. Yazincama le yaqonda uba kudala imfuna ngaphakathi akade abekho yaqonda uba mayikithethe tata umfitshela ndicela ukundithandazise ndicela indoda. Athi hayi mntakabawo ndizokuthandazisa uThixo unawo amadoda. Noko xa sothi uyicele kangaka noko masithandaze uThixo unawo amadoda. Now ngenye imini ke ndidibana naye ke evasela sabe inkosi ayimphindota nkosi seyifuna kakhulu ngoku ndidibana naye ngenye imini athi tata umfitshela usathandaza phofu. Yes. Usho ngoba athi no ndisho ngale nto uba kaloku ngoku nje ayithi ifike mane right ndithi iyafika wrong. Athi no ikhona le ifikile but ke ngoku into ebangela uba noko ndiyanzimeleka uba ndingayithatha nkosi yam noko ingathi inkosi yam umntu angakafumana uba ihama akabethi ibunzi kancinci njani. Uyayibona ke ngoku yafika yona kodwa ingxaki libunzi. Ndithi ke mna hayi kaloku mntanam kaloku ubuso bendoda zinkomo. Uthi hayi ledlula tata umfitshelo laa xesha lobuso bendoda ngoba obuzinkomo ngoba xa uhamba esitratweni nenkosikazi nomyeni akho awuhambi nankomo uhamba nomyeni. Uhamba nomyeni uthi ke bathi ke ayikho right laa nto uba umyeni xa esiza phaya uthi nakwesiza uthi xa uthi hayi sedlulile uthi ulungisa loo nto. Ndifuna le yokuthi kule age apho abantu bethu abatsha they listen powerful messages elsewhere. What do we offer in terms of our fellowship? What is our churches bantu batsha izenjani inkonzo zethu zabantu abatsha ekwenziweni uba zibe conducive uba xa sengenile akabuyele emva uthi awufika athi okunene ukhona uThixo in this place. And bonke abantu who can bring God in their fellowship ngabantu abanaye. Igama lenkosi malibonga. Now, igrowth yesibini kuba